temps de nos amours, en hiver, en décembre, durant des nuits souvent fermées dans sa chambre, sans ouvrir nos rideaux, sans lever nos verrous, ardent dévorer l'absence du jaloux, nous avions, dans nos bras, éternisé la vie. Tous deux, d'une âme avide et jamais assouvie, redoublant nos baisers, irritant nos désirs, nous n'avions dit qu'un mot entre mille soupirs. Nous n'avions fait qu'un rêve. Un rêve de chaumière, d'âge d'or, de printemps, de paisible lumière, de fuite ensemble au loin, d'amour au sein des bois, d'entretien chaque soir, sans fin, à demi-voix. Et tout cela confus, comme dans un nuage. Mais dehors, cependant, la bise faisait rage, et la neige à flocons aux vitres s'entassait. Lorsqu'après deux nuits le matin commençait, lorsque, sans plus tarder, glissant par sa croisée, je la laissais au lit haletante et brisée, et que, tout tiède encore de sa molle sueur, l'œil encore tout voilé d'une humide lueur, le long des grands murs blancs, comme esquivant un piège, le nez dans mon manteau, je marchais sous la neige. Mon bonheur ici-bas m'avait fait immortel. Mon cœur était léger, car j'y portais le ciel. Mon pied impatient, touchant la terre à peine, bondissait. Et toujours je sentais son haleine, et ses moites baisers, et fatigue, et péril, et froid. J'oubliais tout. Tel l'amant en avril s'ouvre dans les lilas sa route parfumée, où tel un jeune dieu suit la mortelle aimée.